Kuv lub npe hu ua Xawj Xoo, kuv yog Hmoob xeem Yaj. Tam sim no kuv yuav mus rau ib lub ntxees tuag nyob deb deb mus li 3 xuab moos mam li txog na. Ces tam sim no kuv tab tom yuav mus rau lub ntxees ntawd na. Peb Hmoob lub neej nyob rau saum yaj sab, peb nyob rau toj roob hauv pes quas kev ncua deb, tiam sis peb lub siab nyob sib ze kawg li. Li tej laus ib txwm piv txoj lus tias yog av luaj dag quas ces yuav tsis sib ntsib li lawm, tiam sis yog toj roob hauv pes quas xwb ces yuav rov qab sib pom dua. Hnub no zaj lus paj lug no yog raws nraim li peb pog thiab yawg lawv tau hais los. Tam sim no Txawj Txoos mus nrog saib nrog hlub ib tug kwv tij Hmoob uas tseem hluas hluas es nws tau tag sim neej lawm. Tus txiv tsev uas tau tag sim neej ntawd muaj hnub nyoog 22 xyoos, muaj peb tug me nyuam thiab twb muaj peb tug poj niam lawm. Ib pliag mam li piav ntsis txog nws lub neej rau peb mloog. Ntawm no yog ib ntu kev uas nce toj heev tshaj plaws na. Txoj hau kev uas Txawj Txoos yuav mus no yog li ntawm 3 xuab moos kev ncua deb. Txawj Txoos yuav tau tsav mos taus taug txoj kev nce toj nqis taug ua toj ua roob mus thiaj txog lub ntees ntawd. Tus txiv tsev uas tau tag sim neej nws lub npe hu ua Hlub Txam, yog kwv tij Hmoob xeem Vaj. Ces muaj Hmoob tuaj ua tsev phooj rau nram no thiab na. Txoj kev uas yuav mus mas yog mus ntawm no, mus tshab plaws puag tim lub tsev phooj tim no na, ces mam li tav dua puag tid dua nraum lub roob siab nraud lawm. Tej kev no kuv niaj hnub dhau tuaj mus na, tsis hais mus ua vaj tswv hauj lwm los yog mus neej mus tsav los yog yeej dhau txoj kev no tuaj mus thiab na. Tuaj txog rau ntawm no lawm na, txog ntua rau lub zos uas yus yuav mus. Cov Hmoob nyob ntawm no uas tam sim no yog ib lub zos Hmoob, ces dhau ntawm lub zos no ces yuav mus txoj kev uas nkhaus nkhaus tim no, mam li mus txog rau puag nram no ces yuav luag xav txog lub ntees tuag uas kuv mus na. Nws lub neej yog piav, yuav tu siab thiab nrog hlub nws thiab nws tsev neeg. Hlub Txam yuav poj niam thaum nws tseem muaj hnub nyoog hluas hluas. Nws thawj thawj tus poj niam uas nws mus nqis tsav hais twb hais tag lawm, tiam sis tshuav 5 hnub xwb yuav mus coj los tsev. Niam tais yawm txiv twb npaj muab khoom fij cuam tag lawm, tiam sis ho muaj Hmoob tuaj coj mus yuav ua poj niam lawm thiab. Hlub Txam tus poj niam thib ob, nkawd sib sau ua neej nyob tsis ntev. Thaum yug tau thawj tug me nyuam rau nws, vim lawv nyob deb ntawm hoo maum, tus poj niam kuj tsob ntshav thiab tsis tu, tus poj niam no kuj tag sim neej lawm, tso tseg tus me nyuam mos ab uas nyuam qhuav yug rau Hlub Txam nkawd ob txiv tub nyob. Nyob nyob mus nws kuj rov yuav dua tus poj niam thib peb, nkawd kuj ua neej xws luag, nkawd kuj muaj dua ob tug me nyuam ntxiv, tiam sis tsis paub vim dab tsi Hlub Txam tau tsuj raug dab tsi, ces mob pib rau nws ob txhais ko taw nce mus rau nws, thiaj txov nws txoj sia thiab nws tau tso peb tug me nyuam nrog rau nws tus poj niam no. Thov hlub tshua txog Hlub Txam Vaj thiab nws cov niam tub txhua tus, cov kwv tij Hmoob mus rau cov nkauj muam Hmoob txhua tus. Thaum peb tseem ua neej nyob, peb saib peb tus poj niam lossis peb tus txiv tsis rau nqi, tiam sis thaum zoo li no lawm, tsis hais leej twg li, yeej mob mob siab kawg nkaus. Yog li yuav hlub ces hlub thaum tseem ua neej nyob no nawb mog. Yuav plhws ces plhws thaum nws tseem luag ntxhi tau rau yus saib. Qhov nej pom no yog lawv muab Hlub Txam coj mus faus nyob ze ntawm nws tus poj niam thib ob uas tau tag sim neej yav tag los. Nej cov uas tseem nyob yav ntuj qub qab, thov nej ho hlub tej tub ntsoj ntxhais ntsuag thiab mog. Pom tej me nyuam txom txom nyem ceb muaj ntshis los ces yuav ob txhais tes mus plhws lawv taub hau thiab. Rau qhov Vajtswv uas yog peb tus Vajtswv nws yuav foom koob hmoov rau peb txhua tus. Tsis li los nyob nyob mus tej me nyuam ntawd yog lub ntuj tig los txog nws, nws muaj lub neej zoo ua, nws yuav nco koj txiaj ntsim thiab yuav nco qab koj. Tsis hais peb Hmoob rov hlub peb Hmoob xwb, tiam sis yog peb txawj hlub lwm haiv neeg lawm, tsis hais peb Hmoob xwb, peb haj yam txawj hlub. Ua tsaug nej nrog rau txujcihmoob.com saib daim video no. Soj qab taug lw mus lawm yav tom ntej peb tseem yuav muaj dua lwm daim videos ua thiab nthuav txog peb Hmoob lub neej kev noj nyob, kev vam meej thiab ua neej nyob hauv lub qab ntuj no rau peb tau saib mus. Nco qab ntsoov txujcihmoob.com. Ua tsaug.